بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصمد الذي رفع السماوات بغير عمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الممجد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى آخر الأبد. أما بعد. Yang kita hormati dan kita muliakan para habaib dan para alim ulama, guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji dan syukur selalu kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan taufik dan hidayah serta inayahnya jualah kita bisa kembali berkumpul di Masjid Bustanul Muhibbin yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, الثامن والستون من أسماء الله الحسنى الصمد, yang ke-68 dari Asmaul Husna, nama-nama Allah yang indah, As-Samad. هو الذي يصمد إليه بالحوائج. As-Samad artinya yang dihadapkan kepadanya pada seluruh hajat-hajat. Diartikan dalam bahasa kita, tempat meminta. As-Samad ringkasnya maknanya adalah tempat meminta. Di dalam Al-Quran, Allah berfirman, "قل هو الله أحد، الله الصمد." Itu ayat turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana orang A'rabi, orang dusun Arab, bertanya kepada Rasulullah, "صف لنا ربك." Hai Muhammad, jelaskan kepada kami Tuhan engkau. Tuhan engkau itu macam apa? Lalu Allah menurunkan ayat, "قل," katakan kepada itu orang, "الله أحد. هو الله أحد." Dia Tuhan adalah Esa. الله الصمد. Dialah tempat meminta segala hajat-hajat. Nah, para muhibbin rahimakumullah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nabi kita bersabda, "فإن الله يحب أن يسأل." Bahwasanya Allah suka diminta. Allah itu suka diminta. Belum lagi Dia mengabulkan permintaan kita, sudah diberi pahala. Kita belum tuntung lagi berdoa, "Allahumma nas'aluka salamatan fid din." Belum tuntung kita berdoa, sudah diberi pahala. Kenapa? Karena Allah tuh cinta, suka bila diminta itu. Makin banyak kita minta, makin suka Allah Ta'ala. Makin banyak pahala yang diberikan kepada kita. وقال صلى الله عليه وسلم, dan Nabi bersabda lagi, "من لم يسأل الله يغضب عليه. فليسأل أحدكم ربه حاجة كلها." Ujar Nabi kita, barang siapa yang kada mau minta kepada Allah, Allah marah atasnya. Kada mau minta lawan Allah, sarik Tuhan. Karena namanya As-Samad, tempat meminta. Amun kada yang minta, dia marah. Orang nang kada berdoa tu orang yang dimarahi Allah. Tuhan sarik bila kita kada minta. Lalu jar Nabi, hendaklah minta salah seorang kalian akan Tuhan, akan hajat seluruhnya. Apa pun yang kita perlukan, kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Para ulama menjelaskan kepada kita, kalau kita minta kepada Allah, itu ada aturannya. Nah, dengan aturan ini, apa yang kita minta itu diberi oleh Allah. Apa yang kita minta itu ditunaikan oleh Allah. Asal yang kita minta ini sesuai dengan aturan tata keramanya. Kaya apa kita minta lawan si pulan, itu ada tata keramanya. Kita minta lawan pejabat, ada aturannya. Amun sambarang minta, kada dibari urang. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala As-Samad, maha tempat diminta, kita ada aturan. Nah, ada tata kerama. Apa yang mesti kita minta, kaya apa cara memintanya. Nah. Di antaranya, para ulama menjelaskan, aturannya kita minta kepada Allah itu, an la yas'ala mumtani'an syar'a, bahwa dia tidak minta kepada Allah sesuatu yang terlarang menurut agama. Nah, jadi nang minta kita kepada Allah tu jangan minta yang maksiat. Jangan minta yang haram. Itu semacam dulu. Yang kita minta ni pastikan halal. Urang besaung hayam. Besaung hayam tu hukumnya haram. Tolong doalah mudahan manang kena hayamku. Nah, maulah doanya dikabulakan Tuhan. Itu perbuatan haram. Nah, kada mau. Jadi yang kita minta tu mesti yang kada terlarang dalam agama. Nah, katahsilil maksiyah, seperti menghasilkan suatu kemaksiatan. Jadi jangan minta nang maksiat itu. Contohnya lagi, yang kita kada bulih minta lawan Allah itu, wa ru'yatillah fid dunya. Minta melihat Allah dalam dunia. Nah, ya Allah, arini zatak, ya Allah, perlihatkan kepadaku zat Engkau, ya Allah. Itu berdosa kita minta itu. Kenapa? Karena sudah dinyatakan dalam Al-Quran, la tudrikuhul absar. Kita kada bisa melihat Tuhan dalam dunia ini. Itu sudah dilarang. Nah, masih kita minta nang dilarang Allah, maka nyata Tuhan sudah kada memberi. Tuhan kada katuju, bapahala kada doa kita, apalagi dikabulkan. Contohnya lagi yang kita kada bulih minta, wal maghfirah war rahmah ala man mata kafira. Mendoakan dapat rahmat, mendoakan dapat ampunan kepada orang yang mati kafir. Ini orang kafir ni nyata kafir mati. Kada bulih kita mendoakan mudahan dapat rahmat, mudahan diampuni Tuhan. Itu kada bulih. Nah, kalau sudah tahu pada kada bulih itu, di dalam kitab Syarah Azkar disebutkan, masih kita mendoakan, kita jadi kafir jadinya. Ini sudah tahu pada kada bulih mendoakan orang kafir itu masuk surga. Kada bulih mendoakan orang kafir dapat rahmat. Masih kita mendoakan, kita jadi kafir. Kitanya yang jadi kafir. Jadi orang kafir itu mati jangan didoakan napa-napa. Masalah orang kafir kita inya mati, kita melayat, kada jadi masalah. Tetangga, misal kawan orang non muslim mati, kita melayat, tu kada jadi masalah. Kita antar ke kubur, kada jadi masalah. Tapi kalau mendoakan dapat rahmat, nah itu masalah. Jangan sekali-kali. Itu nang kada bulih diminta lawan Allah. Contoh lagi, wa tuli umrin li fasikin au zalimin. Mendoakan panjang umur bagi orang fasik atau zalim. Bedosa kita. Jauh lawan bepahala, apalagi dikabulkan. Allah kada katuju kalau kita mendoakan orang fasik, mendoakan orang zalim panjang umur. Nah. Bedosa. Misal ada orang fasik, orang zalim ulang tahun. Sidin baulang tahun nang ka-50. Orangnya kada sembahyang. Orangnya zalim misalnya. Selamat ulang tahun, moga panjang umur. Bedosa kita. Nah, bedosa. Mendoakan orang zalim, orang fasik panjang umur, sama lawan mendoakan Allah selalu dimaksiati. Orang fasik, orang maksiat kepada Allah, mun panjangkan umurnya, makin banyak maksiatnya. Orang fasik, orang zalim itu yang paling baik didoakan semoga dapat hidayah Allah. Nah, semoga petunjuk, dapat petunjuk Allah. Nah, ada orang fasik, ada orang zalim ulang tahun, selamat ulang tahun, mudahan dapat hidayah Allah. Bagus itu. Diganti, jangan panjang umur. Nah, jadi itu hadiah untuk orang-orang ulang tahun. Masih ulang tahunnya orangnya fasik, ulang tahunnya orangnya zalim. Selamat ulang tahun. Semoga dapat hidayah Allah Ta'ala. Nah, bagus banar tuh. Jangan panjang umur. Apalagi yang kita kada bulih minta lawan Allah, wasyarra ala ghairi mustahiqqih. Kita mendoakan kejahatan kepada orang yang kada berhak. Nah. Lain orang berhak didoakan jahat. Ini orang kada berhak didoakan jahat. Kita doakan jahat. Kita misal kehilangan sepida. Kita doakan mudahan inya mati telanggar mutur. Nah, kada bulih nitu. Kada sesuai kejahatannya dengan telanggar mutur tu hukumannya. Nah, jadi pertama itu tata kerama kita berdoa, jangan minta perkara yang diharamkan Allah. Jangan minta lawan Tuhan perkara yang maksiat, jangan. Nah, satu itu. Yang kedua, di antara aturan tata kerama berdoa itu an la yas'ala mumtani'an aqlan. Dia tidak minta kepada Allah sesuatu yang kada mungkin menurut akal. Jangan minta kepada Allah sesuatu yang kada mungkin secara akal. Contohnya kaya apa? Kanuzuli maidatin minas sama. Seperti minta turun makanan dari langit. Masuklah akal itu. Ya Allah, turunakan nasi bungkus dari langit. Kadanya Tuhan mahirani doa nitu. Nang kita minta nang kada masuk akal. Jaka minta mudahan tukang warung maantar nasi bungkus tu masuk akal haja ngarannya. Mun minta turun di langit nasi bungkus tu kada masuk akal. Nah, itu nang diminta, itu kada doa ngarannya. Nah, itu kada masuk doa karena salah tata kerama. Au ja'alallahu lahu maujudan fi makanaini fi waqtin wahid, atau dia minta kepada Allah dijadikan baawak dua tiga. Nah, inya minta lawan Tuhan supaya awak ini kawa jadi tiga urang, jadi ampat urang, sehingga ada di Banjar, ada di mana-mana awaknya. Nah, itu masuklah di akal. Nah, itu kada boleh diminta. Illa ayyakuna waliya, kecuali inya wali. Namun wali kada papa minta itu. Urang wali minta turunkan makanan dari langit, inya minta kada papa. Namun nang kada wali jangan minta itu. Jangan minta nang kaya itu. Nah, tu adabnya. Yang ketiga, tata krama berdoa, an la yas'ala ma la yatayaqqanu khairah. Kada minta kepada Allah sesuatu yang dia tidak yakin kebaikannya. Jangan minta lawan Allah sesuatu yang kada yakin baik. Contohnya, ka ghinan, seperti kekayaan. Jangan minta kaya kepada Allah. Ya Allah, kayakan hamba. Ya Allah, jadikan hamba kaya. Jangan. Kenapa? Karena mun kita kaya kada tentu baik bagi kita. Jangan-jangan kena kaya lupa lawan Allah. Jangan-jangan kaya kena jadi sombong. Nah, jangan minta sesuatu yang kada pasti baik untuk kita. Wa wilayah, pangkat, kedudukan, jabatan, jangan minta lawan Allah itu. Tuhan kada katuju. Kenapa? Karena belum tentu baik jabatan itu untuk kita. Belum tentu baik kedudukan itu untuk kita. Wa tula umrin, seperti panjang umur. Jangan minta panjang umur. Belum tentu baik umur panjang. Nah, jadi Allah Ta'ala itu kada katuju kalau kita minta nang kita kada tahu baik atau kada. Jadi yang kita minta itu yang pasti baik. Seperti iman yang kuat, nah, mati husnul khatimah, selamat dari bala bencana. Itu yang pasti-pasti baik. Minta mati masuk surga, itu pasti baik. Nah, itu yang diminta. Yang kita minta ini yang pasti baik, jangan minta yang kada tentu baik jua. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Ujar para ulama, kalau kita minta sesuatu kepada Allah yang belum tentu baik tadi, ditambahi jika baik. Nah, ayu ja. Ya Allah, hamba minta kepada Engkau agar menjadi orang kaya, tambahi jika baik. Nah, jika baik. Ya Allah, berikan hamba pangkat kedudukan, jadi apa handak, tambahi jika baik. Nah, jika baik. Mendoakan orang pun kaya itu jua. Ada orang datang, napa, minta doa mudahan manang jadi pembakal. Kita doakan, ya Allah, mudahan inya manang jadi pembakal jika baik. Nah, mun kada baik jangan manang artinya. Nah, kaya itu maksudnya. Minta orang minta kedudukan, minta jabatan, minta gawian apakah, kita doakan mudahan inya sugih jika baik. Nah, amun batinggal jika baiknya itu, Allah marah. Allah kada katuju. Karena kada tentu baik. Nah, tambahi baiknya itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itu antara lain tata cara, tata krama berdoa tadi. Minta kepada Allah sesuatu yang memang itu pasti baik untuk kita. Dan lebih baik lagi kita minta kepada Allah doa-doa yang sudah dilajari Allah. Kan di Quran itu banyak doa-doa. Di hadis Nabi banyak doa-doa. Itu yang dibaca paling bagus, karena itu pasti baik. Seperti doa Nabi, "Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina." Ya Allah, aku minta kepada Engkau petunjuk, takwa, menjaga kehormatan, kaya hati. Nah, kan pasti baik. Itu doa yang diajarkan Nabi. Nah, pakai itu. Itu pasti baik, doa-doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan handak mengarang surang doa mun kada tahu bagaimana tata cara berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan sabda Nabi, "Idza sa'alta fas'alillah ta'ala wa idza sta'anta fasta'in billah." Ujar Nabi kita, bila engkau minta, minta lawan Allah. Bila engkau minta tolong, minta tolong dengan Allah. Ini perintah. Kalau handak minta, lawan Allah aja, jangan lawan yang lain. Handak minta tolong, lawan Allah aja, jangan yang lain. Di dalam surat Fatihah, hari-hari kita baca, "Wa iyyaka nasta'in." Artinya apa? Hanya kepada Engkaulah kami minta tolong. Jangan minta tolong ke mana-mana. Sakit gigi, minta tolong lawan Allah supaya disembuhkan. Sakit parut, minta tolong kepada Allah, jangan lawan yang lain. Itu aturannya. Karena kita disuruh demikian dan kita mengakui dalam sembahyang, "Wa iyyaka nasta'in." Nah, kaya apa mun kita minta tulung lawan makhluk Allah? Minta tulung lawan dokter karena sakit gigi, minta tulung lawan paurutan karena tasilahu, minta tulung lawan ini karena dianggap bisa. Nah, apa hukumnya kita minta tulung kepada selain Allah? Para ulama menjawab, wa su'alu ghairillah wasti'anatu ghairihi ta'ala fayajuzu ala wajhi tasabbub li ma'unatillah ma'al i'tiqad annal mu'tiya wal mu'ina haqiqatan huwallahu wahdah la syarikalah. Minta tolong kepada selain Allah. Lawan dokter, "Tolong, Dok." Minta tolong kepada kawan, "Tolong pang ganii, tolong pang angkatakan." Nah, maka itu boleh atas jalan bersebab untuk mendapatkan pertolongan Allah, serta maitikadkan dalam hati bahwa yang memberi dan menolong itu sebenarnya adalah Allah semata, tidak ada yang lain. Boleh kita minta tolong lawan dokter. "Dokter, tolong aku." Artinya kita mencari sebab untuk dapat pertolongan Allah. Nah, kita minta tolong lawan orang itu mencari sebab untuk dapat pertolongan Allah. Yakin dalam hati yang bisa menolong hanya Allah semata. Silahkan minta tolong ke mana-mana. Tapi i'tikad kita minta tolong ke mana-mana ini hanya untuk mencari sebab pertolongan Allah. Yang menolong hanya satu, Allah Ta'ala. Lianna sunnatallah jarat an yu'ina ghairahu wa yu'tiyah bisababin. Karena sudah sunnah Allah menolong hamba-hambanya itu melalui sebab. Melalui sebab. Jadi kalau kita mencari pertolongan kepada manusia, silahkan. Asal tujuan kita mencari sebab untuk pertolongan Allah. Karena kebiasaan Allah itu menolong lewat sebab. Lewat sebab. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa." Ujar Tuhan, kami jadikan tiap-tiap sesuatu itu sebab. Nah, Allah menolong kita melalui sebab. Jadi kita ke dokter itu kita hanya bersebab untuk dapat pertolongan Allah. Kita ka si pulan hanya mencari sebab untuk dapat pertolongan Allah. Siapa tahu lewat ini Allah menolong. Siapa tahu lewat sebab ini dapat pertolongan Allah. Dalam hati meyakini yang bisa menolong hanya satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itu yang kita hati-hati, kita ingat, jangan sampai minta tolong lawan urang, lawan pulan, seolah-olah pulan itulah yang menolong. Padahal pulan ini hanya sebab untuk dapat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bersebab. Jadi Allah bisa menurunkan, menolong kita dengan kesembuhan melalui sebab si pulan bin pulan. Allah menetapkan misalnya Allah akan menolong kita, Allah menyembuhkan penyakit kita lewat pulan bin pulan. Sakitlah kita. Nah, kita datangi si A, minta tolong, mencari sebab pertolongan Allah. Baubat sini kada sembuh. Kenapa? Karena lain itu orangnya. Baubat pulang ke sini kada sembuh jua. Baubat pulang ke sebelah sini kada sembuh jua. Karena Allah menetapkan sudah kesembuhan itu, Tuhan kuletakkan di sebab pulan bin pulan. Nah, begitu kita datang ke yang keempat, tolong pang, ulun sakit parut nah. Bari sidin ubat ampih. Padahal ubatnya sama itu-itu jua. Ubatnya sama. Dokter pertama parasetamol membari, nang kedua Sanmol, ya itu-itu jua ubatnya. Cuma Allah menyatakan pertolongannya liwat ini, kada liwat itu. Nah, jadi kita minta tolong kepada manusia itu hanya mencari sebab datangnya pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, jadi itulah bagian daripada makna nama Allah As-Samad, tempat meminta itu. Al-mu'min bismillahis samad ay yakuna maqsudan nas fi qadai hawaijihim wa mu'inan lahum fihi. Orang yang percaya, beriman dengan nama Allah As-Samad, tempat meminta. Beriman dia dengan As-Samad, maka jadilah dia tujuan manusia pada menunaikan hajat mereka dan menolong bagi mereka pada menunaikan hajat itu. Kalau kita nih beriman dengan As-Samad, kita katuju didatangi urang. Kita katuju didatangi urang minta tolong. Saikung datang minta tolong berhutang duit. Katuju kita. Kenapa? Kita beriman dengan As-Samad. Samad itu nama Allah, tempat meminta. Saikung datang pulang minta tolong, kawakah minta urusakan ini. Saikung datang pulang minta tolong, kawakah membaiki ini. Saikung datang minta tolong, kawakah ini. Sehingga kita ini jadi penolong manusia. Nah, itu orang beriman kepada nama Allah As-Samad. Dia suka orang datang minta tolong kepadanya. Dia sedih kalau kadada orang minta tolong. Hari ini seharian nah kadada orang datang handak berhutang duit, sedih banar hati. Maulah kaitu. Bila mau berarti beriman kepada As-Samad. Bila orang kada minta tolong lawan inya, inya sedih. Bila orang datang minta tolong, inya suka. Nah, para muhibbin rahimakumullah, sesuai dengan keadaan masing-masing. Orang kaya mungkin orang datang lawan sidin bahajat urusan duit aja. Nah, ini tanda orang yang beriman kepada As-Samad, suka. Datang saikung betalang duit, datang saikung minta sandai ini, datang saikung minta modali ini. Oh, berarti aku nih beriman kepada As-Samad apabila suka menghadapi yang demikian itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ahabballahu 'abdan ja'ala hawaijan nas ilaih." Ujar Nabi, bila mana Allah mencintai seorang hamba, Allah jadikan hajat-hajat manusia kepada dia. Kalau kita ni sugih, orang tahu pada kita sugih. Tapi orang kadada tabuka hati handak berhutang lawan kita. Kadada tabuka hati handak minta bantu kepada kita. Hati-hati ha. Ini kada disayangi Tuhan orang sugih ni. Kada disayangi Tuhan. Orang kada wani datang minta, orang kada wani datang berhutang. Kalau orang dicintai Allah, orang sugih ni dihurung orang. Saikung minta betalang ini, saikung minta pinjami duit, saikung menyandai tasandai ini. Bila banyak datangan macam itu orang sugih, berarti orang sugih ini dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, "Iza ahabballahu 'abdan ja'ala hawaijan nas ilaih." Bila Allah mencintai hamba, Allah jadikan hajat manusia kepadanya. Orang yang punya ilmu, didatangi orang, betakun, kaya apa ini masalahnya, kaya apa ini hukumnya, kaya apa ini baiknya. Suka menghadapi orang datang betakun itu, berarti kita disayangi Allah. Amun kita punya ilmu banyak, orang kada yang datangnya betakun, Allah kada sayang lawan kita. Kada tabuka hati orang handak betakun hukum lawan kita. Sehingga kita ni kada, ilmu kadada manfaatnya. Orang datang betakun kadada, orang minta pacahakan masalah kadada. Nah, kalau orang alim ini disayangi Allah, datangan orang betakun hukum ini apa, betakun masalah ini kaya apa, ini itu macam-macam. Nah, itu tanda yang disayangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Wa warada aidan anna lillahi ta'ala ibadan ikhtassahum bihawaijin nas, yafza'un nas ilaihim bihawaijihim, ulaika humul aminuna min azabillah. Ujar Nabi kita lagi, Allah Ta'ala itu mempunyai hamba-hamba di muka bumi. Allah khususkan mereka itu dengan hajat-hajat manusia. Datangan manusia kepada mereka urusan-urusan mereka. Nah, dalam dunia Allah ada bisi hamba. Nang dijadiakan Tuhan si hamba ini tampat orang minta urusakan macam-macam. Ada orang sugih nang dijadiakan Tuhan, datangan orang handak bahutang ini itu macam-macam urusan duit. Ada nang alim, datangan orang minta macam-macam kepada orang alim ni. Ada orang nang pejabat, datangan rakyat minta tulung macam-macam lawan inya. Nah, itu ujar Nabi kita, humul aminuna min azabillah, mereka itulah orang-orang yang aman dari azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan handak bersembunyi artinya. Nah, kalau orang datangan minta pertolongan kepada kita, tanda Allah sayang lawan kita. Baik orang beduit, baik orang pejabat, baik orang beilmu. Jangan handak menyembunyikan diri kalau ada orang datang. Layani, itu tanda bahwa kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu alamat kita bakal aman dari azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya yang ke-69 dari Asmaul Husna, Al-Qadir. Li hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.